Kadang dalam hidup ini Allah buat sesuatu terjadi pada diri kita supaya kita hanya bersandar pada Allah. Mana contoh? Musa alaihissalam. Musa bukan Musa hidup dia bukan main-main. Musa punya bapa ayah Fir'aun. Ayah kamu siapa? Tu orang kaya. Ayah kamu siapa? Tu orang ada kuasa. Musa, ayah kamu siapa? Fir'aun. Fir'aun, ayah Musa alaihissalam. Mak dia pula Asyah. Sebab dia budak yang dihanyutkan dalam boks kayu di sungai Nil. Dan Asyah lama merindukan seorang anak. Hidup dia selesa. Hidup dalam istana, tak pernah susah. Ayah Raja Fir'aun, bunda pula perempuan yang baik. Tapi Allah ingin supaya dia jangan bergantung kepada manusia. Macam mana cara Allah nak keluarkan Musa daripada istana Fir'aun? Maka Allah buat suatu cerita. Ada dua orang yang sedang berkelahi, bertikai, berkonflik antara bangsa Mesir dengan bangsa Israel, berkelahi. Maka pada masa itu datang Musa nak melerai dia. Janganlah kamu berkelahi, janganlah kamu bertinju. Maka masa itu orang ni degil tak nak berhenti. Musa pun terlanjur pukul, mati. Jadi Allah membuat itu. Fawakazahu Musa. Musa pun meninju dia dan orang ni mati. Musa pun takut, dia pun melarikan diri, bersandar sebatang pokok kayu. Masa Nabi Muhammad SAW Isra Mi'raj, Nabi tengok ada pokok kayu hijau kat bawah. Nabi tanya Jibril, ya, itu pokok kayu hijau apa? Disitulah dulu Musa bersandar manakala dia tak ada tempat berpegang. Ayah hilang, mak tak ada, istana dah tinggal, manusia tak ada yang dikenal. Kadang dalam hidup ni begitu. Allah buat kita hilang pegangan supaya apa? Supaya kita hanya bergantung kepada tali Allah bihablillah. Makanya jangan suuzon pada Allah. Puan mungkin sekarang bergantung pada suami, tak lama selepas tu mati laki. Kenapa laki aku yang mati? Kenapa tak laki dia? Aku sembahyang, aku baca Quran, aku baca Yasin, aku ikut tazkirah. Husnuzon pada Allah. Inna husni zanni abdi bi. Aku menurut prasangka hamba-Ku padaku. Mungkin Allah ingin supaya kita hanya bergantung kepada Allah semata. La haula wala quwata illa billah. Makanya perempuan yang tabah, dia tak menangis. Mati laki dia tak ada nangis. Awak tak menangis? Tak, saya bergantung pada Allah. Kenapa tak menangis? Memang saya lama dah tunggu. Sebab laki itu tak elok, jahat, tak sembahyang. Oleh sebab itu maka kita husnuzan pada Allah. Anak ada, bini ada, unta ada, kebun ada, berpegang kepada makhluk. Allah uji, Allah matikan anak, dia tetap berpegang.
lagi semua yang hilang. Bersandar, berpegang kepada Allah. Tak ada jalan lain. Hablum minallah. Faqsusil qasasa. Ceritakan kisah-kisah itu hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ceritakan kisah-kisah itu wahai Abdul Somad, supaya apa? La'allahum yatafakkarun, supaya manusia ni berfikir, jangan dia sangka dia saja yang diuji Allah, bahwa nabi-nabi dulu pun ujian hidupnya luar biasa. Mereka luar biasa. Kalau Ustaz Abdul Somad biasa di luar. Di Sumatera, di Kalimantan, di Sulawesi, di Papua, saya bagi tazkirah di luar. Orang dalam masjid, saya di luar. Di Padang, di Malaysia, alhamdulillah di dalam. Berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala. Datang risau susah hati. Kemana risau hati nak dialamatkan? Ambil air sembahyang, menghadap kepada Allah, angkat dua tangan, Allahu Akbar. Kadang ada orang ini dia nampak kita tenang, macam tak ada masalah dalam hidup, tapi dia tak sembahyang, dia tak baca Quran, dia tak berzikir. Kenapa dia tenang? Rupa dada.
nak tunjuk pada orang. Kita beramal untuk kita dengan Allah. Itulah yang disebut dengan hablum minallah. Merasa sunyi di tengah keramaian. Ini ramai, banyak orang, tapi kita merasa sunyi sebab kita berdua sahaja dengan Allah. Manakala kita sendiri, sunyi. Dalam kereta sunyi, tak ada orang, tapi kita pun merasa ramai. Saya ustaz, walaupun saya balik dari office sendiri, seorang saja, tapi saya merasa ramai. Dengan siapa? Ada Michael Jackson, ada Bryan Adams,